Mɛ ce tóɖómǐtɔn lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí tɛnígbe, azǎn 24gɔ́ gbe ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó tagba e ɖo mi tɛ́ntin, zǐngídi e ɖo mi tɛ́ntin ɔ́ bǐ xwíí ná fó ɖo égbé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ná nyí ɖě mi ná bló gbɔn bɔ akwɛ́ ka ná wá xɔ mitɔn sá bɔ fífá ná ɖe ɔ́, é wɛ mi ná lin kpɔ́n. Hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí émí ná bló dɛ̌dɛ̌, bɔ nukún émítɔn ɖó ná ɖo akwɛ́ émítɔn jí hwebǐ hwenu, má ma wǔvɛ́ ná wá nú émí. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jupiter kpó Pluton kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖuɖéjí ɖe nú mi nú linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 39. Mi mɛ ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nú tagba ɖěbǔ wá xwégbé nú mi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná mɔ kpɔ́n gbɔ ná bɔ fífá ná nɔ mi tɛ́ntin bɔ nǔkíko ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó mɛ a nǎ mɔ bɔ é ná kpé we, bó ná ɖɔ émí yí wǎn nú émí ɖo biba we wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ gěgé tíin bɔ nukúntají sín xó jɛ́n è nǎ ɖɔ nú we, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú we wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́li towe ɔ́, é ná lɛ́ hún gɔ́ ná. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ná wa mi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mi ná mɔ ɖɔ jí mi mɛ e ɖó tension lɛ́ɛ ɔ́, tension mitɔn ɔ́, é ná ɖibla fɔ́n ɖo égbé. Alo mi mɛ ɖě wǔtu nɔ mɛ kplakpla lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pluton, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná ɖo jǐ towe égbé. Zǐngídi ná sukpɔ́ kpɛɖé nú we ɖo égbé, hwɛ ní ka bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 22gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ có ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí fífá ná ɖe bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é kún ná vɛ́ wǔ nú mi dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi ɖó nukún nǔɖé alo mi ɖó nukún akwɛ́ ɖé ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí mimɔtɔ́. Nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ ɔ́ zínzán. Planète e ka ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó linlin ɖagbe kɛ́ɖɛ́ mi ná ɖó ɖo égbé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ɖokpó e ka nyí Cancer ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ. Bɔ mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ɖó linlin ɖěbǔ alo mi ɖó nǔɖé bó já bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é ɖo dandan mɛ ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n, bó ka tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ gěgé ná tíin nú mi ɖo égbé. Mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ gěgé mɛ bɔ nǔ ɔ́, é kún ka ná dó gbe tɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn nyí Cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi ɔ́ wɛ nyí nǔ cikɔ, nǔ ná cikɔ nú mi. Mɔ̌ jɛ́n azɔn sɔ́ ɖo mɛ wú ɔ́, azɔn mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná sɔ́ azɔn ɖo mɛ wú, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn nyí Cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e mi ná lɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, bǐ xwíí ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí wiwa, bɔ nǔ ɖěbǔ kún ná ɖe bó ná nyí aliglɔ́n nú mi ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e nɔ ba bɔ saɖiɖi alo mi mɔ mɛɖé ɔ́, azǎn tɔn gbe mi ná jó miɖée dó ɔ́, mi ní bó tunwun ɖɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn mi ná nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó vɛ̌dónúmɛ towe ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú towe sín gbɛzán mɛ alo asi towe ná sin xomɛ dó we. Hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú asú towe alo asi towe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ bó nyɔ́ akwɛ́ zán, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí ná bló économie kpɛɖé, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú émí. Nǔ ɖokpó ɖě mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ mi ǎ, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɖe nú mi, bɔ nukɔnyiyi tíin nú mi, bɔ ɖuɖéjí ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ɖe kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ mi ná ɖi hǒví, mi ná bló nǔ ɖi hǒví ɖɔhun, bó ná se miɖée sín gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, fífá ná tíin nú mi bɔ nǔ e ná nyí asú alo nǔ e ná nyí asi ɔ́, mi ná ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo dandan mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma wǎn yíyí ɔ́ ná lɛ́ wá hú gǎn mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí é kún nyí ɖɔ jí mi ná mɔ akwɛ́ ɔ́ gbágbágbá wɛ ó. Mɛ̌ wɛ akwɛ́ ɔ́ mimɔ kún ka ná lɛ́ vɛ́ wǔ nú mi ó. Planète e ylɔ́ Jupiter kpódó Mercure kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí émí ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ ɖokpó énɛ́ ɔ́ ɖe. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí Pluton ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí mi já bló nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi ná sɔ́ ayi mitɔn ɖ'é kɔn. Má ma linlin ɖě mi ɖó ganjí lě ɔ́, linlin énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ wá nyí ayǐjijɛ mitɔn ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 34gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ dandan mɛ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ɖěbǔ ǎ, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é ɖo ali mɔ̌kɔtɔn ná hun nú we wɛ bɔ mɛ e ná asú nú we alo mɛ e ná asi nú we ɔ́, mi mɔ tɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná ɖo linlin mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó astre lɛ́ɛ, planète lɛ́ɛ ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó è nǎ wa ɖagbe nú mi, bɔ nǔ e ɖó nukún mi ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná kpé bó ná mɔ kpɔ́ngbɔ ná. Wǔvɛ́ ɖěbǔ wɛ ɔ́, mi ná mɔ solution ná dandan mɛ jɛ́n wɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpó tafɛ́nmɛ kpó. Hǔn ɖokpó ɖě ná dó tagba nú mi ɖo égbé sín azǎngbe ɔ́, é wɛ nyí tafɛ́nmɛ ɔ́ ná sukpɔ́ kpɛɖé. Bó ka ná lɛ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nú wǔvɛ́ ɖěbǔ wá, alo nǔ ɖěbǔ wá ɖo kpíkpácá wɛ ɔ́, hwɛ ní ma bɛ́ alɔ ɖó wǔtu ó, hwɛ ní cí te ɖó hwɛɖée wú. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è kún ná ba bó ná nɔ zɔ nú asú mɛtɔn hwebǐnu, a ná ɖo akpá tɔn, a kún ná ba bó ná nɔ do nú asi towe bó ná ɖo cícɔ́ ɛ hwebǐnu. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Scorpion bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ka ná nyí mɛɖé bɔ mi mɔ tlóló ɔ́, wǎnyíyí tɔn ná jɛ mitɔn jí azɔn ɖokpó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín ali gěgé já hun nú mi ɖo égbé, bɔ mi ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí midɛɛ ɖokpó énɛ́ ɔ́, mi mɛ e nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi bló sport kpɛɖé, é ná nyɔ́ nú mi. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú afɔzinzɔn wɛ a, wezun kínkán kpɛɖé énɛ́ ɔ́, mi bló nǔ mɔ̌kɔtɔn gbadanu ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖo ganjí, bɔ é ná nyɔ́ nú mi ɖo agbaza mɛ. Mɔ̌ jɛ́n mi lɛ́ vɔ́ bló zǎnzǎn tɛɛn din ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ nylá nú mi ɖěbǔ ǎ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsin ɖěbǔ ɖo midɛɛ kpódó azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nǔkíko ní lɛ́ kɔ wá, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 40gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi bɔ xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí xomɛsin ɔ́ ɖě já lɛ́ vɔ́ jɛ ɖiɖe jí. Hǔn midɛɛ ɖésú ná bló bɔ fífá ná nɔ hwɛndo mitɔn mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó mɛɖé sín nǔ ná jɛ towe jí dandan mɛ ɖo ganxixo élɔ́ mɛ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn a kún sɔ́ si lɛ́ kɔ sín gǔdo tɔn ó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwevɔ́ sín akpáxwé, mǐ ná ɖɔ xó ɖó nú we ɖɔ jí ɖó hwevɔ́ ɖo ɖagbe wa nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínkan towe ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ, bɔ nukɔnyiyi ná lɛ́ vɔ́ tíin we. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló sport kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó ní azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó nǔ e è lɛ̌n bó já bló ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ gěgé ná byɔ́ intérêt mɛtɔn mɛ bɔ è ka ná ɖó ɖuɖéjí tɔn. Wěkwín e è ka ná zán wɛ nyí wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e mi ná kpé tlóló bó ná yí wǎn ná jaja, nǔ mɔ̌kɔtɔn kún jɛ fí linlin ó. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, bó ná ɖɔ jí fífá ná ɖe bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí sun ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba kpɛɖé mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé pɛ́pɛ́pɛ́. Planète Jupiter ɔ́ ɖo gɔ̌n mitɔn, mais sun ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí émí ná dó tagba kpɛɖé mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖě mi ná zán akwɛ́ mitɔn gbɔn ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi sɔ́ nǔ ɖěbǔ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi dandan ján. Wěkwín mi ná zán wɛ wěkwín 43gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá, bɔ nǔ e ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔvɛ́ dó asi mɛtɔn alo nǔvɛ́ dó asú mɛtɔn. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ mɛ ná asú nú we alo mɛ ná asi nú we ɔ́ kún sɔ́ linlin mɛ ó. Akwɛ́ sín akpáxwé, hwɛ mɛ ka nyí Verseau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán, è ma zán akwɛ́ ɔ́ ɖó yacwé mɛ ó. Bó ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní nǔ ɖěbǔ a jǎ bló ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ lin tamɛ ganjí, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú we ó. Amɔ̌ a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó fí e microbe ɖe lɛ́ɛ kpó. Má ma microbe ɔ́ bléwún ján a nǎ bɛ́ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn. Bó ko nyí Verseau ján wɛ bó ɖo gbe ce se wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ján wɛ ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ a kpé wú bó lɛ́n ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ jí a nǐ vɛ́ ɖe jí ɖó hwɛɖée wú. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo fífá dɔn asú kpó asi kpó tɛ́ntin wɛ. Ní mǐ ka ná wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé tlóló ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma jó miɖée dó ó. È ɖo ɖiɖɔ ɖɔ nǔɖébǔ wɛ ɖo mimɔ wɛ alo nǔɖébǔ wɛ wiwa wɛ ɖo agbaza mɛ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó yá wǔ cí te ɖó hwɛɖée wú. Mǐ ka mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bó ná ɖo nǔkíko mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète Vénus ɔ́, é ɖo ali ná hun nú mi wɛ bɔ mi ná ɖibla kpé wǎnyínánɔ mitɔn. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó nǔ élɔ́ bíbló mitɔn é kún nyɔ́ ó. Nǔ négligé mitɔn, ya ma ké nú nǔ mitɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ zínkan mitɔn ɔ́, é ná dán kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó, ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn e ɖo ɖagbe wa nú mɛ wɛ bɔ nǔ ɖě è nǎ lɛ́n ɔ́, è nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e è ka ná zán wɛ nyí 69. Dame Rabita, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ semaine e nyí bǐbɛ́tɔ́ élɔ́, é ná nyí semaine ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ linlin mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nyí wiwa. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.